themkhat ahin sei kit tau hitin. Tuni a thusim kahin sei ding ahile, Samhou kitipa, mi pontho le mi phaltah khat, sum le pai ahol jouse, kum ni kum thum a ana holdoh jouse chu ahin kikhol in, ahinlah aman ache, asum le pai jouse chu iti ahin man am, ahinkho man dan, ama thito a kona ihin sei ding ahi jeh chun, nangho jouse jong angaidan athem cheh diuvin amasan temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. Samhou hin kum ni kum thum ulsa longa ana tohna, asum ana kikholdoh jouse chu invest bol a sumpi sutoi ding ti chu lunggel ahin nei phat hin, ama in jong thilbol ding ho hi ahin ve ven ahile, hitia sum invest bolna thei ding ahol toh lhon a chun, mun khat lai a hin gam lentah khat hi in sah theina kham ho hi, hotel lentah khat sah theina kham ho hi ahin mu phat in, ama in jong hiche gam chu choh ding ahin tin, ahinlah kum ni kum thum asum kholdoh jat chu alhin lou phat a hin, sum le pai hi batna thei thei in ana hol in, ana dong khom in, ana la khom in, hiche lai chu alungdei tah bangin hiche gam lentah chu ahin kichoh in, hiche in mun akichohna a chun in lentah, hotel lentah khat hi ahin sa in, hotel jong hi peipei, chule gina ho jong hi peipei thei dingin ahin gel in, aman jong hiche chu ahin sa pan tai. Hiche in sahna ding kisan ho chu sum le pai ho hi ahol le le in, hoi batna thei ho, holna thei ho chun ahol bang bang a chun hitia asah jing lai chu, aman jong chomkhat jouvin in ho jong chu nomtah in ahin kisah doh jou tan, hotel jong chu chomkhat jouvin ahin thenso peipei in, hotel a chu um thei ding ahung hi phat phat a hin, hiche ahon doh chai nilhah mama a hin, numei kum 20 vel ho khat hi ahung peipei in, hiche hotel a hi jan thum kagi ding ahi e, tin ahin seiyin, Samhou in jong agel dan in, sottah agih tei inte, tin ama jong hin lunggel anei hin, ahinlah hiche a hung lut nu chun, jan thum bouseh kagi ding ahi e, tia asei jeh a chun, aman jong thu chu ahadoh tam tapon, khat nung chun thu ahasei pon, jan thum bouseh chu kakhuti gi ding ahi, tia asei bouseh chu ahi jengin, chuphat in ama in jong room 14 a chabi chu apen, apeh chai chai a chinu jong chu a room lang chu thipbeh in ham tamlou in akijot phei in, room 14 lang chu ajon phei tai. Hichenu agi jou nikhat ho chu imacha a boina chu aumpon, ahinlah ani ni chan langa hin hiche numeinu hin hotel a kona hin neh ding hihen lang, chule imacha don ding tui ho cha hijongle order khat cha hi ama kona hin ahin mukha tapon, amel himhim jong amukha lou phat a hin ama hi alungdong lheh jeng tan. Hiche jan ni, nijan a chun Samhou jong chun a room lang chu kache tei ding, gavet lhah tei ding, tin lunggel ahin neiyin, ama jong hichenu aumna lang room 14 langa agache tai. Hiche room, numeinu umna room agalhun lhun a hin kot chu akiuvin, room sung langa kona chun kidonbutna husa gin khatcha hi jah ding aumpon. Chujou a aman jong kot chu vel khat aga kiu kit in ahile, room sung langa kona chun lunghang tah in hiti hin donbutna thuchang chu ahung kiseiyin, ipi ham, tin lunghang tah a kisen puma ahung kisei chu ahin jah phat in, ama jong chu akin jengin, chujou a ngaidam athumin, aman alunggel a chu, iti dan a hichenu hin thil neh le chah ahin ki order lou ham, chule alim le amel jong kimudoh lou ham, tia lungdon jeh a chu um ham umlou ham tia hi agavet lhah meimei ahin. Hiti tia kidonbutna ahin het het ahi. Aum u hinante, aum hinante hiche nu hi, tin ahin gel in ama jong ahung kile pei pei tai. Chujou a hin ajing jan a jong hin alim le mel jong amu kit himhim pon, ahinla ima chu akhohsah tapon, agavet na chun donbutna amu jeh a chu aman limsah lou ahi. Ajan thum jan akichai ni ajing a hin amanu hi apotdoh phat lhing ahitan, jan thum gih ding bouseh ahi. Aman jong entry hung kibol ahin, hiche jeh a chu jan thum akichai jou a jong hi khat nu hi hung potdoh ding ham tia ahi agel ahin, ahinla hiche nu chu hung potdoh tei ding tia anga jing laitah ahin, khat nu hi ahung mong mong tapon. Ama jong hitia chun, ale hiche nu hi jan thum bou kagih ding tia jan thum la lhing tan, ale ama hi iti dan a tuchan geiya hi amel mu a umlou ahi tadem, tin agel jingin alung aboi kei jing tai. Hitia phat sot tah anga jou a ahung potdoh lou mong mong phat ahin, ama jong hi room langa chun agache kit tan. Ama jong aga lhun lhun a chun kot chu akiu kit in, chujou a hiti hin thu asei in, Ma'am, napotdoh phat alhing tai. Napot phat val a na um a ahile extra charge kakilah ding ahi e, tin asei in. Chujouvin chomkhat chu ading den in, donbutna ima khatcha chu hiche room sunga kona chun aja pon. Hitia donbutna sot tah ape chu ajah lou phat ahi, ama jong hin hotel nei ho hin room extra chabi anei, amahon jong akikoi jiu ahin, hiche banga chun hiche extra chabi chu ala in, kot chu ahong in, room sung chu alut in ahile, hiche room sunga alut lut na chu light jouse jong chu athim deh jeng in, chule hiche room sunga kona chun mi ana thisa thilhung anamset banga chun hiche room sung chu anamse deh jeng in, ama jong ana akisem in, common room lang chu light avah in aven ahile amu pon, chujou a hin lupna langa agache in light agavah in ahi kit le, khat nu chu melmu in ana um kit tapon. Chomkhat jouvin bathroom langa chun ache phei in, hiche bathroom kot ahon masang a chun light chu avah in, chujou a hin bathroom kot chu aga hong in ahile, hiche a room 14 a um dinga hung lut nu ana kikhai lih chu amu in, ama jong lungdong puma chun, iti dan a jan ni ho jong a chun kaga che le eidonbut kit in, ale tuni a room sung kaga lut le hin ni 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 thum langa ana thisa hile akilom in, tin ama le ama chu akihou in, atijat toh, alungdon toh, ipi jeh a hi hitia hi um ahi dem, tin akigel mo hel jing in ama chu, kalungtup banga hung che pan a police hon tua hi hin hele athu hung kithang intin, hiche hotel hi thilha hotel ahi e, tin hin sei uvin tin, chuphat le ka business line kasum muna jouse hi hung tan tei ding ahitai. Ilungtup, ilungdei banga hi thil hin kingaito chai pan pan a, hung kipan til pan a, tin ama le ama chu akigel mo hel jing in, hitia kasum muna atan sangin, tin lunggel achom beh lang khat hi aman jong ahin gel tan, koima mu louva thilhung chu suhmang tei ding ti hi alunga hi ahin gel ahitan. Hitia ahin gel banga chun aman jong akom avel a um jouse a imut thip lang peh chu ahin ve in, phat in mi jouse a imut jou nung langa hin thilhung chu akikhaina kona chun khao chu atan in, athilhung chu plastic in achun in, chuin agari nunga hin apoh in, mun gamla tah in koima mu louna ding tin tui aga lhohsah tai. Chujouvin ama chu hotel langa ahung kile in, a hotel aga lhun lhun a hin hichenu kikhailihna room 14 hi asutheng in, ima jouse ahetheng in. Chule room 14 hi a room a-ong lah a dinga chun achabi himhim chu akoi tapon, ama hin chabi extra hihen lang, room 14 chabi chu achom beh a, ama koma akikoi ahitai. Ajing lang athai lang hoa hin a hotel chu ahung minchi lheh jeng tan. Hitia ahung minchi toh lhon a chun ama jong hin room 14 chabi vang chu achom beh a akoi ahitan. Chubanga chun room dang jousea chun mi hi ahung um dim gam tauvin, ama jong sum ahin chom pan chu akipah lheh jeng tan. Hitia room jousea mi ho, husa gin ho ajah a chu alungmong lheh jengin. Chubanga hin jan khat hi nupi khat le chapang khat hi ahung lut in, ahung taopho lhonin, lungset tah in jan khat seh seh, "Neisah o," tin akomin ahung taotho jengin, aman la room jouse full ahitai, tin aseipeh in, ahinla khat teni chu chapangpa toh chun ahile, numpinu chun hiti hin aseiyin, "Jan khat seh seh kagi lhon ding, jing le kajipan eihung puidoh lhon ding ahitai," tin aseipeh in, akhuti taotho lhon phat a hin aman jong nom le da umlou a chun sum akimu phot le ti joh hi alunga ahung ging tan. Chubanga chun room 14 lang chu chabi chu apen, chilanga gih ding chun asol tou tai. Hiche teni hung gih jan mama lang, jingkah lang pung 3 langa hin hiche nupi teni, nupinu toh chapangpa imutna langa chun, chilang room 14 langa kona chun ka ogin chulang lung chu ahin ja in, aman jong hiche room lang chu, room 14 lang chu kinoh tah in agadal tou tai. Hiche room 14 agalhun lhun a hin insung chu agalut in ahile, chapangpa hi achom lang hin ana um in, nupinu hi lupna koma chun kicha tah le tijat a chun lupna atoh langa chun ana um in, aman jong aganai phei in ahile, hiche nupinu chun hiti hin lupna lang chu ahin koh in, "Numei khat kamui, chule ama hi amai aumpoi," tin ama koma ahin seiyin, hitia ahin sei jou jou a chu ama hi ahung lunghang jeng tan. Nupinu chu, "Nangol thim ham, nangol a le ipi dinga kei koma nahung gih?" tin nupinu chu ana donbut in, "Kimchal in na in umna diu, sum napeh ho jong kahin lepeh ding. Agal langa chu hospital um hin, chulai chu nagih lhon ding ahitai," tin aseipeh in, hiche jan mama chu anodoh tan. Ahinla hiche teni chapangpa le nupinu apotdoh masanga hin hiti hin gihna anei in, "Nathilmu lhon hi mi lah a nasei le a ahile, nahinkho kalah ding ahi e," tin hiche nupinu le chapangpa chu gihna anei in ana soldoh tan. Asoldoh jou jou a hi ama jong hi boina lhulham danin akigel lha kit in, lungmong tah in aum kit tan. Ajing nilhah mama ahin nupi ni hi jan gih dingin ahung lut kit in, amani hi han thim ahitan. Chubanga chun room dang jouse chu a-on kit talou jeh a chun, sum muna ding ahi phot le, tin hichea nupa teni, ahan teni jong chu room 14 lang chabi chu ana pen, hiche langa chun gih dingin ana sol kit tai. Hiche nupa ahan teni hung gih jan mama jan khang langa hin counter desk langa kona hin bell khat um ji ahin, hotel ho lut phat le counter a tou ho ana um khah lou le bell khat chu ibeh a le ting ting tia ging ji chu ihet soh kei diu katahsan in, hiche chu ahung kimeh agin chu jan khang langa hin mi thipbeh langa hin ahin ja in, chuin aman jong a imutna kona chun hiche bell gin chu ahin ja ja in kino tah in ahung kithoudoh in, a front desk lang chu ahin del pei in, hiche front desk lang aga lhun lhun a hin, hichea room 14 a nupa teni mama chu agal a ana din chu amu in, khat teni jong chun ama ahin mumu lhon a hin hiti hin ahin sei in, nupinu chun, Sir, kamang lhon e, pam langa pot ding kati lhon in ahile, hiche room kot kaphah aphah lhon phat le hin, hiche kakipatdoh na lhon room sung mama chun kana le um kit ji lhon e, nei kithopi lhon in, nei kithopi lhon in, tin ahin sei in, ama jong alunghang behseh jeng in, nakham lhon le kikham thim lhon in, kimchal a na room kiche lhon in, tin lunghang tah in awsang puma chun adonbut in, chujou a hin dalhah ding tin aga dalha gon ahile, chulai tah a chun amit a amu pil jep in, hiche a nupa teni, tehse teni chu amit a kang lai aum lou chu ahin mudoh in, chujou a khat teni jong chu che peipei lhon tan, hiti chun aga ve kit in ahile, hiche a ahan teni chun atul hin keng mihem, eihon tul ichut uva iche bang uva chu che talouvin, amani chu tul tong akeng teni lhon chun tul atong kha tapon, hitia chu hui a lengtho banga chu amu phat in ama jong hi kicha tah in a room lang hi kino tah in ajam lut jeng tan. Ajing jing a hin a hotel a um jouse hin, ajing a mi jouse chun complain ahin bol uvin, hiti hin ahin sei uve. Room 14 a kona hin husa gin chule jan le mi ka gin ho akija jing in, thil gin ho apoh lah lah jeng in, koima imu thei in akium thei tapoi, tin complain ahin bol soh kei uvin, a room mi kititna chu abonchan kei uvin, hiche ni mama hin hiche hotel a kona chun apotdoh gam soh kei tauve. Mi jouse apot nunga ama jong thase tah le kigel se tah puma chun room 14 langa chu aga lut in, hiche room 14 alhun lhun a chun asunga aga lut in, asunga chun ama jong akap lha jing in, hitia akap jing lai tah a hin, hiche room 14 lupna langa chun husa gin ahin ja in, jana tehse teni, amu teni, akinel husa gin chu ahin ja in, hiche teni chu hiti hin akinel lhon e. Hoilai ham potdohna, tin potdohna ding chu akhuti hol lhon in, anupa lhon a chun akinel husa gin lhon chu apoh lang lang jing in, ama jong akap ban lai tah chu ahung hai in, hiche room 14 chu koima umlou tam tia agel chu, hiche thilha tehse teni alha jong chu lang jing dan ahin tin, hiche a chu akimvel jouse ho chu mu thei lou a chu alhau ahi ti chu tahsan aum in, ama jong chea kona ahung pot pot a chu chomkhat jou a ajing athai langa asum apa alahna jouse chu alungdei bang tah a asah jou lou phat a chun, hiche bat aneina jouse chu akihouto uvin, ama jong chu ahinkho ana lauvin, ana that tauve. Hiche thusima Samhou kitipa thusima kona hi, ama hin ipi asuhkhel dinga naginmo uvem? Agam achohna mun chu atheng lou ahidem? Ahinlah, ken vang kahet dan a ama suhkhel pen hi, hotel ahon pat a room 14 a hung um nu, athisa athilong agamu chu police ho kom hetsah lou a, chule asopi a inko sanggam ho hol lou beh a aman asum muna ding bou akikhohsah a, hiche a lungset umtah numeinu thilong chu lungsetna bei hel a, koima hetlouna twi agalhohsah chu, aman hiche chu abolkhel pen hidingin katahsan in, mihem jong athise ho hi het bang uva alha jong akichol thei ji poi tin mi jousen ihesoh kei uvin. Hiche a numeinu lha chun asum muna jouse chu asuhboi hiding chu katahsan ahi e. Ahinlah hiche chu kei lunggel ahin, nanghon nalunggel Iti nagel uvem? Hiche thusim nangai uva kona hi, hichepa thusim a kona hi ipi asuhkhel len pen hintem ti nagel uva, lunggel sei dinga nanei khah uleh comment section a kiphat lam louhel a nahin sei ding uvin, nachung cheh uvin temna kahin nei e. Thusim kahin seina hichan chu hitantin, aban kit phat le thusim thah toh nakimuto kit tau hite.